Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, funu entre Israel no Iran fó impaktu boot ba Timor-Leste. Tanba ne'e, timoroan presiza reza, nune'e Maromak bele haraik dame ba mundu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata vizita indivíduu ba iha Malázia, no vizita traballu ba iha Monaku, fila hikas mai Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Kinta ne'e. Prezidente Repúblika dehan, funu entre Iran no Israel, nune'e mós iha Ukránia no fatin seluk iha mundu, sei fó impaktu boot ba Timor-Leste, tanba sasán folin sei sa'e maka'as. Tanba ne'e kontribuisaun maka'as ne'ebé mak Prezidente hamutuk ho povu Timor-Leste fó mak liuhusi orasaun, atu Na'i Maromak haraik laran malirin ba funu-na'in sira, atu bele hapara funu. Prezidente dehan povu Timor-Leste no Prezidente nia kontribuisaun ba funu-na'in sira la iha, maibé kontribuisaun ne'ebé mak boot mak reza maka'as, nune'e Na'i Maromak bele fó laran malirin ba funu-na'in sira, nune'e bele fó ulun malirin ba sira, hodi rezolve problema ou hapara funu. Emerenciana Pinto, STL News.